ॐ वक्रतुण्ड महाकाय सूर्यकोटिसमप्रभ निर्विघ्नं कुरु मे देव सर्वकार्येषु सर्वदा। सरस्वति नमस्तुभ्यं वरदे कामरूपिणि विद्यारम्भं करिष्यामि सिद्धिर्भवतु मे सदा। गुरुर्ब्रह्मा गुरुर्विष्णुः गुरुर्देवो महेश्वरः गुरुः साक्षात् परं ब्रह्म तस्मै श्री गुरवे नमः। ॐ सहना भवतु सहनौ भुनक्तु सह वीर्यं करवावहै तेजस्विनावधितमस्तु मा विद्विषावहै। ॐ शान्तिः शान्तिः शान्तिः। अथ चतुर्थोऽध्यायः ध्यानम्। ॐ कालाभ्राभां कटाक्षैररिकुलभयदां मौलिबद्धेन्दुरेखाम् शङ्खं चक्रं कृपाणं त्रिशिखमपि करैरुद्वहन्तीं त्रिनेत्राम् सिंहस्कन्धाधिरूढां त्रिभुवनमखिलं तेजसा पूरयन्ती ध्यायेत् दुर्गां जयाख्यां त्रिदश परिवृतां सेवितां सिद्धिकामैः। ॐ ऋषिरुवाच। Sundara ji, you can start. Sundara ji, followed by Sonali ji, then Renuka ji, Shanta ji, and finally Geeta ji. ॐ अथ चतुर्थोऽध्यायः ध्यानम्। ॐ कालाभ्राभाङ्कटाक्षैररिकुलभयदां मौलिबद्धेन्दुरेखां शङ्खं चक्रं कृपाणं त्रिशिखमपि करैरुद्वहन्तीं त्रिनेत्राम् सिंहस्कन्धाधिरूढां त्रिभुवनमखिलं तेजसा पूरयन्तीं ध्यायेद्दुर्गां जयाख्यां त्रिदश परिवृतां सेवितां सिद्धिकामैः। अथ चतुर्थोऽध्यायः ध्यानम्। ॐ कालाभ्राभाङ्कटाक्षैररिकुलभयदां मौलिबद्धेन्दुरेखां शङ्खं चक्रं कृपाणं त्रिशिखमपि करैरुद्वहन्तीं त्रिनेत्रां Simmas. सिंहस्कन्धाधिरूढां त्रिभुवनमखिलं तेजसा पूरयन्तीं ध्यायेद्दुर्गां जयाख्यां त्रिदश परिवृतां सेवितां सिद्धिकामैः। ॐ ऋषिरुवाच। अथ चतुर्थोऽध्यायः ध्यानम्। ॐ कालाभ्राभां कटाक्षैररिकुलभयदां मौलिबद्धेन्दुरेखां शङ्खं चक्रं कृपाणं त्रिशिखमपि करैरुद्वहन्तीं त्रिनेत्रां सिंहस्कन्धाधिरूढां त्रिभुवनमखिलं तेजसा पूरयन्तीं ध्यायेद्दुर्गां जयाख्यां त्रिदश परिवृतां सेवितां सिद्धिकामैः। ॐ ऋषिरुवाच। ध्यानम्। ॐ कालाभ्राभां कटाक्षैररिकुलभयदां मौलिबद्धेन्दुरेखां शङ्खं चक्रं कृपाणं त्रिशिखमपि करैरुद्वहन्तीं त्रिनेत्रां सिंहस्कन्धाधिरूढां त्रिभुवनमखिलं तेजसा पूरयन्तीं
ध्यायेत् दुर्गां जयाख्यां त्रिदश परिवृतां सेवितां सिद्धिकामैः। ॐ ऋषिरुवाच ॐ ध्यानम् ॐ कालाभ्राभां कटाक्षैररिकुलभयदां मौलिबद्धेन्दुरेखां शङ्खं चक्रं कृपाणं त्रिशिखमपि करैरुद्धवन्तीं त्रिनेत्रां सिंहस्कन्धाधिरूढां त्रिभुवनमखिलं तेजसा पूरयन्तीं ध्यायेत् दुर्गां जयाख्यां त्रिदश परिवृतां सेवितां सिद्धिकामैः। ॐ ऋषिरुवाच ॐ कालाभ्राभां कटाक्षैररिकुला ॐ कालाभ्रामां कटाक्षैररिकुलभयदां मौलिबद्धेन्दुरेखां शङ्खं चक्रं कृपाणं त्रिशिखमपि करैरुद्धवन्तीं त्रिनेत्रां सिंहस्कन्धाधिरूढां त्रिभुवनमखिलं तेजसा पूरयन्तीं ध्यायेत् दुर्गां जयाख्यां त्रिदश परिवृतां सेवितां सिद्धिकामैः। ॐ ऋषिरुवाच अथ चतुर्थोऽध्यायः ध्यानम् ॐ कालाभ्राभां कटाक्षैररिकुलभयदां मौलिबद्धेन्दुरेखां शङ्खं चक्रं कृपाणं त्रिशिखमपि करैरुद्वहन्तीं त्रिनेत्रां सिंहस्कन्धाधिरूढां त्रिभुवनमखिलं तेजसा पूरयन्तीं ध्यायेत् दुर्गां जयाख्यां त्रिदश परिवृतां सेवितां सिद्धिकामैः। ॐ ऋषिरुवाच ध्यानम् ॐ कालाभ्राभां कटाक्षैररिकुलभयदां मौलिबद्धेन्दुरेखां शङ्खं चक्रं कृपाणं त्रिशिखमपि करैरुद्वहन्तीं त्रिनेत्रां सिंहस्कन्धाधिरूढां त्रिभुवनमखिलं तेजसा पूरयन्तीं ध्यायेत् दुर्गां जयाख्यां त्रिदश परिवृतां सेवितां सिद्धिकामैः। ॐ ऋषिरुवाच ध्यानम् ॐ कालाभ्राभां कटाक्षैररिकुलभयदां मौलिबद्धेन्दुरेखां शङ्खं चक्रं कृपाणं त्रिशिखमपि करैरुद्वहन्तीं त्रिनेत्रां सिंहस्कन्धाधिरूढां त्रिभुवनमखिलं तेजसा पूरयन्तीं ध्यायेत् दुर्गां जयाख्यां त्रिदश परिवृतां सेवितां सिद्धिकामैः। ॐ ऋषिरुवाच ध्यानम् ॐ कालाभ्राभां कटाक्षैररिकुलभयदां मौलिबद्धेन्दुरेखां शङ्खं चक्रं कृपाणं त्रिशिखमपि करैरुद्वहन्तीं त्रिनेत्रां सिंहस्कन्धाधिरूढां त्रिभुवनमखिलं तेजसा पूरयन्तीं ध्यायेत् दुर्गां जयाख्यां त्रिदश परिवृतां सेवितां सिद्धिकामैः। ॐ ऋषिरुवाच Which shloka? We did 3 shlokas, Sharanji. Okay, we have to start from The fourth fourth one. fourth one. This chapter is Stuti. Shakradaya Stuti. Indras, etc. They praise the Devi. Fourth one. This chapter is little difficult. It is in meter is in Trishtum.
दृष्टुम् यस्या प्रभावमतुलं भगवाननन्तो ब्रह्महरश्च न हि वक्तुमलं बलं च यस्या प्रभावमतुलं भगवाननन्तो ब्रह्महरश्च न हि वक्तुमलं बलं च यस्याः प्रभावमतुलं भगवाननन्तो ब्रह्माहरश्च न हि वक्तुमलं बलं च यस्याः प्रभावमतुलं भगवाननन्तो ब्रह्माहरश्च न हि वक्तुमलं बलं च यस्याः प्रभावमतुलं भगवाननन्तो ब्रह्माहरश्च न हि वक्तुमलं बलं च यस्याः प्रभावमतुलं भगवाननन्तो ब्रह्माहरश्च न हि वक्तुमलं बलं च यस्या प्रभावमतुलं भगवाननन्तो ब्रह्माहरश्च न हि वक्तुमलं बलं च यस्या प्रभावमतुलं भगवाननन्तो ब्रह्माहरश्च न हि वक्तुमलं बलं च यस्याः प्रभावमतुलं भगवाननन्तो ब्रह्माहरश्च न हि वक्तुमलं बलं च यस्याः प्रभावमतुलं भगवाननन्तो ब्रह्माहरश्च न हि वक्तुमलं बलं च यस्याः प्रभावमतुलं भगवाननन्तो ब्रह्माहरश्च न हि वक्तुमलं बलं च यस्याः प्रभावमतुलं भगवाननन्तो ब्रह्माहरश्च न हि वक्तुमलं बलं च सा चण्डिकाखिलजगत्परिपालनाय नाशाय चाशुभभयस्य मतिं करोतु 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 Simple shloka. You can understand with a little knowledge of Sanskritam. Yasyaha kasyaha devyaha prabhavam or prowess, which is atulam, in not comparable, unmatchable. Bhagavan Anantaha, Bhagavan Brahma is Brahmaji, Prajapati, Chaturmukha Brahma, Araha. Bhagavan Anantaha referring to Anant, that is Vishnu. Then Brahmaji, then Haraha, Lord Shiva.
Na hi vaktum alam balam cha. They do not have the strength, if alam, vaktum alam balam cha. They do not have the either the strength or the power to describe the greatness of the Devi. Yasyaha prabhavam, that prabhava which is incomparable. Even to bhaktum, to speak, to tell, to describe. They are not endowed with the power, the capacity. That Devi Sa Chandika, Sandhi, Sa Chandika Akila Jagat Paripalana, yeah, the entire Jagat, for the protection of the entire Jagat, and Ashubha Bhayasya, Nashaya Cha Ashubha Bhayasya. So the Sandhi Cha plus Ashubha Bhayasya. Fear of inauspiciousness, for the destruction of fear of, that is death. Nashaya Matim Karotu. May you consider to destroy the Ashubha inauspiciousness and protection of Jagat Paripalanaya, or the protection of the Jagat. This is similar to the Gita Shloka. The Gita Shloka is that Yada yada gidharmasya ghanir-bhavati bharata abhyuttana-badharmasya tadatmanam sajamyaham vinashaya dushkritam abhyutta, that is the same. Vinashaya, परित्राणाय साधूनां paritranaya sadhunam, vinashaya cha dushkritam. The same, similar, same. Matim karotu means may you consider, may you think. So Akila Jagat Paripalanaya Ashubha Bhayasya Nashaya Matim Karotu. May Karotu Lot Lakara Sa Karotu Sa Devi Karotu. So Prarthana, Agnya Prarthana Adishu Lot. Remember I told, in the sense of command, but here is not command. It's only Prarthana, prayer, supplication. Yasya Prabhava Matulam Bhagavanananto Brahma Harascha Nagivaktumalam Balam Cha Sa Chandika Kila Jagat Paripalanaya Nashaya Cha Shubhagyasya Matim Karotu Yasya Prabhava Matulam Bhagavanananto Brahma Harascha Nagivaktumalam Balam Cha Sa Chandika Khila Jagat Paripalanaya Nashaya Cha Shubhagyasya Matim Karotu. So here Chandika Akila, one avagraha can be there, so that Sandhi has happened of Savana Dirgha Sandhi here. But anyway, it's not given. That is a publisher's wish. Nashaya Cha Shubhagyasya. I think I said Nashubhagyasya. I'm not sure if I said wrongly. Shamitam, please do. यस्याः प्रभावमतुलं भगवानन्तो ब्रह्मा हरश्च न हि वक्तुमलं बलं च सा चण्डिकाखिलजगत्परिपालनाय नाशाय चाशुभभयस्य मतिं करोतु यस्याः प्रभावमतुलं भगवानन्तो ब्रह्मा हरश्च न हि वक्तुमलं बलं च सा चण्डिकाखिलजगत्परिपालनाय नाशाय चाशुभभयस्य मतिं करोतु यस्याः प्रभावमतुलं भगवाननन्तो ब्रह्मा हरश्च न हि वक्तुमलं बलं च सा चण्डिकाखिलजगत्परिपालनाय नाशाय चाशुभभयस्य मतिं करोतु यस्याः प्रभावमतुलं भगवाननन्तो ब्रह्मा हरश्च न हि वक्तुमलं बलं च सा चण्डिकाखिलजगत्परिपालनाय नाशाय चाशुभभयस्य मतिं करोतु यस्या प्रभावमतुलं भगवाननन्तो ब्रह्मा हरश्च न हि वक्तुमलं बलं च सा चण्डिकाखिलजगत्परिपालनाय नाशाय चाशुभभयस्य मतिं करोतु
यस्या प्रभावमतुलं भगवान् अनन्तो ब्रह्मा हरश्च न हि वक्तुमलं बलं च सा चण्डिकाखिलजगत्परिपालनाय नाशाय चाशुभभयस्य मतिं करोतु। यस्याः प्रभावमतुलं भगवाननन्तो ब्रह्माहरश्च न हि वक्तुमलं बलं च सा चण्डिकाखिलजगत्परिपालनाय नाशाय चाशुभभयस्य मतिं करोतु। यस्याः प्रभावमतुलं भगवाननन्तो ब्रह्माहरश्च न हि वक्तुमलं बलं च सा चण्डिकाखिल जगत्परिपालनाय नाशाय चाशुभभयस्य मतिं करोतु। यस्याः प्रभावमतुलं भगवान् अनन्तो ब्रह्माहरश्च न हि वक्तुमलं बलं च सा चण्डिकाखिलजगत्परिपालनाय नाशाय चाशुभभयस्य मतिं करोतु। यस्याः प्रभावमतुलं भगवान् अनन्तो ब्रह्माहरश्च न हि वक्तुमलं बलं च सा चण्डिकाखिलजगत्परिपालनाय नाशाय चाशुभभयस्य मतिं करोतु। या श्री स्वयं सुकृतिनां भवनेष्वलक्ष्मीः पापात्मनां कृतधियां हृदयेषु बुद्धिः या श्री स्वयं सुकृतिनां भवनेष्वलक्ष्मीः पापात्मनां कृतधियां हृदयेषु बुद्धिः या श्रीस्वयं सुकृतिनां भवनेष्वलक्ष्मीः पापात्मनां कृतधियां हृदयेषु बुद्धिः या श्रीस्वयं सुकृतिनां भवनेष्वलक्ष्मीः पापात्मनां कृतधियां हृदयेषु बुद्धिः या श्री स्वयं सुकृतीनां भवनेष्वलक्ष्मीः पापात्मनां कृतधियां हृदयेषु बुद्धिः या श्री स्वयं सुकृतीनां भवनेष्वलक्ष्मीः पापात्मनां कृतधियां हृदयेषु बुद्धिः। Renukaji. You're on mute. Yeah, I was on. या श्री स्वयं सुकृतिनां भवनेष्वलक्ष्मीः लक्ष्मीः पापात्मना लक्ष्मी ओके भवनेष्वलक्ष्मीः पापात्मनां कृतधियां हृदयेषु बुद्धिः या श्री स्वयं सुकृतिनां भवनेष्वलक्ष्मीः पापात्मनां कृतधियां हृदयेषु बुद्धिः या श्री स्वयं सुकृतिनां भवनेष्वलक्ष्मीः पापात्मनां कृतधियां हृदयेषु बुद्धिः या श्री स्वयं सुकृतिनां भवनेष्वलक्ष्मीः पापात्मनां कृतधियां हृदयेषु बुद्धिः या श्री स्वयं सुकृतिनां भवनेष्वलक्ष्मीः पापात्मनां कृतधियां हृदयेषु बुद्धिः या श्री स्वयं सुकृतिनां भवनेष्वलक्ष्मीः पापात्मनां कृतधियां हृदयेषु बुद्धिः। या is strilinga, right? Ya ye yaha yet shabda. And yet is there, tad also will be there. If it is not there, we can supply. Therefore, the second line, the form of tad will be there. What is that? Tam. Ya tam. The one who is her, I do namaskara. So tam will be there. Ya and tam. Not same vibhakti, okay? Need not be. Yaha Ramaha
सः दशरथस्य पुत्रः। यः रामः तम् अहं नमामि। The one who is Rama, him I salute. Similarly here also, Tam. So Ya, Tam. Always will be there. Otherwise we have to supply. So we can guess. Shraddha satam kulajana prabhavasya lajja. Tam tvam natasma paripalaya devi vishvam. Shraddha satam kulajana prabhavasya lajja. तां त्वां नतास्म परिपालय देवि विश्वम्। श्रद्धा सतां कुलजनप्रभवस्य लज्जा तां त्वानतास्म परिपालय देवि विश्वम्। श्रद्धा सतां कुलजनप्रभवस्य लज्जा तां त्वानतास्म परिपालय देवि विश्वम्। श्रद्धा सतां कुलजनप्रभवस्य लज्जा तां त्वां नतास्म परिपालय देवी विश्वम्। श्रद्धा सतां कुलजनप्रभवस्य लज्जा तां त्वां नतास्म परिपालय देवि विश्वम्। श्रद्धा सतां कुलजनप्रभवस्य लज्जा तां त्वां नतास्म परिपालय देवि विश्वम्। श्रद्धा सतां कुलजनप्रभवस्य लज्जा तां त्वां नतास्म परिपालय देवि विश्वम्। श्रद्धा सतां कुलजनप्रभवस्य लज्जा तां त्वां नतास्म परिपालय देवि विश्वम्। श्रद्धा सतां कुलजनपरिप्रभवस्य लज्जा तां त्वां नतास्म परिपालय देवि विश्वम्। श्रद्धा सतां कुलजनप्रभवस्य लज्जा तां त्वां नतास्म परिपालय देवि विश्वम्। श्रद्धा सतां कुलजनप्रभवस्य लज्जा तां त्वां नतास्म परिपालय देवि विश्वम्। या श्री स्वयं सुकृतिनां भवनेष्वलक्ष्मीः पापात्मनां कृतधियां हृदयेषु बुद्धिः। श्रद्धा सतां कुलजनप्रभवस्य लज्जा तां त्वां नतास्म परिपालय देवि विश्वम्। या श्री स्वयं सुकृतिनां भवनेष्वलक्ष्मीः पापात्मनां कृतधियां हृदयेषु बुद्धिः। श्रद्धा सतां कुलजनप्रभवस्य लज्जा तां त्वां नतास्म परिपालय देवि विश्वम्। या श्रीस्वयं सुकृतिनां भवनेष्वलक्ष्मीः पापात्मनां कृतधियां हृदयेषु बुद्धिः। श्रद्धा सतां कुलजनप्रभवस्य लज्जा तां त्वान्नतास्म परिपालय देवि विश्वम्। या श्रीस्वयं सुकृतिनां भवनेष्वलक्ष्मीः पापात्मनां कृतधियां हृदयेषु बुद्धिः। श्रद्धा सतां कुलजनप्रभवस्य लज्जा तां त्वान्नतास्म परिपालय देवि विश्वम्। या श्री स्वयं सुकृतिनां भवनेष्वलक्ष्मीः पापात्मनां कृतधियां हृदयेषु बुद्धिः। श्रद्धा सतां कुलजनप्रभवस्य लज्जा तां त्वां नतास्म परिपालय देवि विश्वम्। या श्री स्वयं सुकृतिनां भवनेष्वलक्ष्मीः पापात्मनां कृतधियां हृदयेषु बुद्धिः। श्रद्धा सतां कुलजनप्रभवस्य लज्जा तां त्वां नतास्म परिपालय देवि विश्वम्।
या श्री स्वयं सुकृतिनां भवनेष्वलक्ष्मीः पापात्मनां कृतधियां हृदयेषु बुद्धिः श्रद्धा सतां कुलजनप्रभवस्य लज्जा तां त्वां नता स्म परिपालय देवि विश्वम् या श्री स्वयं सुकृतिनां भवनेष्वलक्ष्मीः पापात्मनां कृतधियां हृदयेषु बुद्धिः श्रद्धा सतां कुलजनप्रभवस्य लज्जा तां त्वां नता स्म परिपालय देवि विश्वम् या श्री स्वयं सुकृतिनां भवनेष्वलक्ष्मीः पापात्मनां कृतधियां हृदयेषु बुद्धिः श्रद्धा शताङ्कुलजनप्रभवस्य लज्जा तां त्वां नता स्म परिपालय देवि विश्वं या श्री स्वयं कृतधियां हृदयेषु बुद्धिः श्रद्धा सदाङ्कुलजनप्रभवस्य लज्जा तां त्वां नता स्म परिपालय देवि विश्वम् या श्री स्वयं सुकृतिनां भवनेष्वलक्ष्मीः पापात्मनां कृतधियां हृदयेषु बुद्धिः श्रद्धा सतां कुलजनप्रभवस्य लज्जा तां त्वां नता स्म परिपालय देवि विश्वम् या श्री स्वयं सुकृतिनां भवनेष्वलक्ष्मीः पापात्मनां कृतधियां हृदयेषु बुद्धिः श्रद्धा सतां कुलजनप्रभवस्य लज्जा तां त्वां नता स्म परिपालय देवि विश्वम् या श्रीः लक्ष्मीः सुकृतिनाम is punyavan, punyavatam. Sukrutaha is punyaha, dushkrutaha is durita, dushkrta is papa. So here you can see sukrutin shabda, sukrutinam shashti bhakti bhagavachanam papatmanam krutadiyam all are shashti. So sukrutinam bhavaneshu means grigeshu, bhavanam is house, in the form of shrihi, lakshmihi, the form of lakshmi, wealth. Yaha is ya, sorry, ya vartate. Similarly, papatmanam hridayeshu, kritadiyam hridayeshu, buddhi rupena vartate. Ya devi sarvabhuteshu buddhi rupena samsita. We say, right, that buddhi नमस्ते in the mind of the good people as well as dharmika people. That the mind as buddhi of them, she alone is. Everything is her. Similarly, Shraddha in the form of Shraddha Satam Sajjananam Kula Jana Prabhavasya Lajja. Satam Lajja. Lajja is shy, but here it is not shy, that not bashfulness, it is modesty, being humble, humble humility. Satam Sajjananam Kula Jana Prabhavasya. Kula Jananam Prabhavaha Kula Jana Prabhavaha Kula Jana Prabhavasya Lajja. The form of this Kula Jana Prabhavaha, in the Kula, in the lineage, born in the lineage of the good people, she is there, she is in the form of Lajja, modesty. Okay. Lajja, in the form of the Lajja, and in the form of Shraddha. Shraddha is, you can, Satam Shraddha, you can take like that. Satam Shraddha and Kula Jana Prabhavasya Lajja. Two things. So, first line one, Sukrutinam. Second line, Papatmanam, Kritadiyam, in the form of Buddhi, she is there. And Satam Sajjananam Shraddha, as Shraddha in of the Satam, good people, Sadhu Jananam. Then Kula Jana Prabhavasya Lajja, as in the form of Lajja, that modesty
the person who is born in a kula, the I kula, that is kula, the family lineage, which is I lineage. That प्रभवस्य lineage which is no, that parampara, that kula, the family, born in a good family. Right? So as lajja, as modesty of the person born in a good family. Ya tam, that is her, that is you, tvam. Aham, tum, yuvam, you, yum, tvam, tva, that is a tvam here. Huh? Nataha sma. Nataha is Nataha sma. We remain saluted. Nataha sma. Nataha is Nataha from Namda to Namami. But here it is Nataha. Nataha sma. Remain saluted. Hey Devi, Paripalaya Vishwam Paripalaya. Protect the entire Jagat Vishwam. Paripalaya Lotlakara. Paripalayatu. Paripalayatam. Paripalayantu. Paripalaya. Madhyama Purusha, Ekavachanam, you can connect with what we are seeing in our class, Paripalaya, Palaya, with Pari Upasarga, Paripalaya, Paritaha, all round protection. Hey Devi, protect the world from all sides. In shloka number 6. All are beautiful prayers. This chapter alone can be chanted daily as a prayer, pratana. It involves stuti. And prayer also, prarthana also is there. Wherever stuti is there, prarthana also will be the invariably praising. And of course, you are asking also at the same time, your sankalpa, whatever sankalpa you're asking, prarthana also is involved. The next shloka, another beautiful shloka in this also. Kim varnayama tava rupam achintya tat kim chati viryam asurakshayakari bhuri kim varnayama tava rupam achintya tat Kim chati वीर्यमसुरक्षयकारि भूरि किं वर्णयाम तव रूपमचिन्त्यमेतत् किञ्चातिवीर्यमसुरक्षयकारि भूरि किं वर्णयाम तव रूपमचिन्त्यमेतत् किञ्चातिवीर्यमसुरक्षयकारि भूरि किं वर्णयां तव रूपमचिन्त्यमेतत् किं चातिवीर्यमसुरक्षयकारि भूरि किं वर्णयां तव रूपमचिन्त्यमेतत् किं चातिवीर्यमसुरक्षयकारि भूरि किं वर्णयाम तव रूपमचिन्त्यमेतत् किं चातिवीर्यमसु रक्षयकारि भूरि किं वर्णयाम तव रूपमचिन्त्यमेतत् किं चातिवीर्यमसु रक्षयकारि भूरि वर्णयां तव रूपमचिन्त्यमेतत् Who is I'm doing? so sorry. किं वर्णयाम तव रूपमचिन्त्यमेतत् किं चातिवीर्यमसुरक्षयकारि भूरि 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 Kim chahadeshu charitani tabadbhutani sarveshu devya suradeva ganadikeshu Kim chahadeshu charitani tabadbhutani sarveshu devya suradeva ganadikeshu किञ्चाहवेषु चरितानि तवाद्भुतानि सर्वेषु देव्यसुरदेवगणादिकेषु
किञ्चाहवेषु चरितानि तवाद्भुतानि सर्वेषु देव्यसुरदेवगणादिकेषु किं चाहवेषु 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 चरितानि तवाद्भुतानि सर्वेषु देव्यसुरदेवगणादिकेषु Varnayama is a lot lakara. Aham varnayani, avam varnayama, vayam varnayama. Kim varnayama, how can we describe Tava Rupam, your form, which is Achintyam. Etat Achintya Rupam, the form which is difficult to conceive, Achintyam. And moreover, Kimcha, Ativiryam, your Virya also, your prowess. Asura Kshayakari, Bhuri. How can we Bhuri means how much we can talk about Ativiryam, your prowess. Kincha Ativiryam. Asura Kshayakari means Kshaya is destruction. The destruction, the destroyer of the Asura. How much we can, your prowess, your strength, your power, how much we can talk about. Varnayama. Kimcha Ahaveshu. Ahava, the word we have seen before. Ahava is a battle. In the battle between the Deva and the Asura, De Sarveshu, Deva, Sarveshu, Devya, Sura, Deva Ganadikeshu. Devya, Sura, Deva Ganadikeshu. In between the battle between Devas and Asuras, your Tava Adbhutani Charitani. Your Adbhuta Charitra, your marvelous Charita, your Charitam, your action between in the battle between the Devas and the Asuras. Kim, Vayam Katam, Kim means Katam Varnayama. How can we describe the battle between the Devas and Asuras? In the battle, then the action of yours. It is indescribable. So your Rupam, your Ativiryam, and your Adbhutani, Charitani. Charita is action. The fight. Which is Kim Varnayama, Katam Varnayama, Vayam. Asmabhihi Varnayitum na shakyate. Not possible to describe. Kim Varnayama tava rupam achintyam kim chati viryam asurakshayakari bhuri kim chahaveshu charitani tavadbhutani sarveshu devya suradeva ganadikeshu kim varnayama tava rupam achintyam kim chati viryam asurakshayakari bhuri Kim chahaveshu charitani tavadbhutani sarveshu devya suradeva ganadikeshu. किं वर्णयाम तव रूपमचिन्त्यमेतत् किञ्चातिवीर्यमसुरक्षयकारि भूरि किञ्चाहवेषु चरितानि तवाद्भुतानि
सर्वेषु देव्यसुरदेवगणादिकेषु किं वर्णयाम तव रूपमचिन्त्यमेतत् किञ्चातिवीर्यमसुरक्षयकारि भूरि किञ्चाहवेषु चरितानि तवाद्भुतानि सर्वेषु देव्यसुरदेवगणादिकेषु. Yes, Sandy, how do you split this? Devagana is Devagana, the host of Devas. Adi. Devagana Adi. Adi means etc. Okay. Then and here what is that? Devi and Between- Asura. Asura. Yes, here Devi. Devi is somebody. Hey Devi. Asura Deva Gana. Between the host of this Asura and Deva, among them, Sarveshu, among them all, in the battlefield, your Tava is Tava Adbhutani. Tava Charitani Adbhutani. Your action is marvelous in the battle between the Deva and the Asura. So here Devi is the which is some. Hey Devi, Sambodhana. Hey Devi. Asura Deva Ganadikeshu Sarveshu Asura Deva Ganadikeshu Ahaveshu in the battle Tava Charitani Adbhutani Katham Varnayama Vayam. Na, please chant. Can you hear this in my background? Is it getting in the way? What noise? In the neighbor is chopping a tree. You're not able to hear it, right? Okay. No. किं वर्णयां तव रूपमचिन्त्यमेतत् किं चातिवीर्यमसुरक्षयकारि भूरि. Kshayakari, not Kshayakari. Kshayakari Bhuri. क्षयकारि भूरि किं चाहवेषु चरितानि तवाद्भुतानि सर्वेषु देव्यसुरदेवगणादिकेषु किं वर्णयां तव रूपमचिन्त्यमेतत् किं चातिवीर्यमसुरक्षयकारि भूरि किं चाहवेषु चरितानि तवाद्भुतानि सर्वेषु देव्यसुरदेवगणादिकेषु. I can ask one more question, but I don't know whether you would be. I taught you in the Sanskrit class. Asura Kshayakari. What is an Asura Kshayakari? Rakshayakari. Kari na means the Tamil Kari Maria, the Patrakari, Tunikari, Vitakari, and the Kari. What No, does Kari this? Protecting, like she's protect Rakshay. What? Raksha. Where is Raksha? Is she's protecting the Asuras, huh? அழிக்கிறார். No. Huh? He's அசுரர்களை அழிக்கிறவர். Alikiraval, but Asura Kshayakari. But who is she? Devi, right? Yes or no? Devi. Then if it is, how can be Asura Kshayakari? There is no. This is if it is Srilinga, then it should be Karini, right? Asura Karini will be the Shabda. Understand? Like Karin Shabda. Karin is Pullinga, Kari. I mean Kari, Karino, Karina. Srilinga. Karin means elephant. Okay. Kari, Karino, Karina. Simple Shabda it is. We have seen. Srilinga Karini Ikaranta Shabda. Similarly, Asura Kshayakarin Nakaranta Shabda. So if it is Pullinga, then Asura Kshayakari, Asura Kshayakarino, Asura Kshayakarinaha. If it is Srilinga, then Asura Kshayakari, Karini, like Nadi Shabda it should be. But here it is not. So, okay. Anyway, this is Napumsakalinga. It is qualifying Ativiryam. Viryam is Napumsakalinga. Asura Kshayakari Ativiryam. Bhuri. Asura Kshaya. Anyway, if you know, then that's why I said I can understand, but if you should be able to connect. Asura Kshayakari Ativiryam. That Ativiryam, that Virya, the strength, the power, the prowess, which is Asura Kshayakari. Destroying that Ativiryam is Napumsakalinga. Therefore,
That Viryam, Ativiryam is the strength is that word is described, adjective is Asurakshayakari Ativiryam. Vidya Vibhakti Ekvachanam Vayam Katam Varnayama. How can we describe that Asurakshayakari Ativiryam? Buri is how much that is adverbial. Buri Varnayama, how much we can describe. Anyway, please continue. Yes, next person. Who is the next person? Is it me? Okay, yeah. Yeah. किं वर्णयाम तव रूपमचिन्त्यमेतत् किं चातिवीर्यमसुरक्ष किं चातिवीर्यमसुरक्षयकारि भूरि As a Rakshayan padicha problem. That is why I think you said Raksha. Asura Shayakari. Italy, Tamil, Kitali, Pitali on so I said no? Yeah. That, You said Kshayakari. You said Asura. You told first time Kshayakari. then Asu Tanya would Rakshayakari means Asura. Then Asu Rakshayakari problem. I don't know. Okay. It's not like that. किं वर्णयाम तव रूपमचिन्त्यमेतत् किं चातिवीर्यमसुरक्षयकारि भूरि किं चाहवेषु चरितानि तवाद्भुतानि सर्वेषु देव्यसुरदेवगणादिकेषु किं वर्णयाम तव रूपमचिन्त्यमेतत् किं चातिवीर्यमसुरक्षयकारि भूरि किं चाहवेषु चरितानि तवाद्भुतानि सर्वेषु देव्यसुरदेवगणादिकेषु किं वर्णयाम तव रूपमचिन्त्यमेतत् किञ्चातिवीर्यमसुरक्षयकारि भूरि किञ्चाहमेषु चरितानि तवाद्भुतानि सर्वेषु देव्यसुरदेवगणादिकेषु किं वर्णयाम तव रूपमचिन्त्यमेतत् किञ्चातिवीर्यमसुरक्षयकारि भूरि किञ्चाहवेषु सरितानि तवाद्भुतानि सर्वेषु देव्यसुरदेवगणादिकेषु किं वर्णयाम तव रूपमचिन्त्यमेतत् किं चातिवीर्यमसुरक्षयकारि भूरि किं चाहवेषु चरितानि तवाद्भुतानि सर्वेषु देव्यसुरदेवगणादिकेषु किं वर्णयाम तव रूपमचिन्त्यमेतत् किं चातिवीर्यमसुरक्षयकारि भूरि किं चाहवेषु चरितानि तवाद्भुतानि सर्वेषु देव्यसुरदेवगणादिकेषु एतुः समस्तजगतां त्रिगुणापि दोषैः न ज्ञायसे हरिहरादिभिरप्यपारा हेतुः समस्तजगतां त्रिगुणापि दोषैः न ज्ञायसे हरिहरादिभिरप्यपारा हेतुः समस्तजगतां त्रिगुणापि दोषैः न ज्ञायसे हरिहरादिभिरप्यपारा हेतुः समस्तजगतां त्रिगुणानि दोषैः न ज्ञायसे हरिहरादिभिरप्यपारा हेतुः समस्तजगतां त्रिगुणापि दोषैः न ज्ञायसे हरिहरादिभिरप्यपारा हेतुः समस्तजगतां त्रिगुणापि दोषैः न ज्ञायसे हरिहरादिभिरप्यपारा हेतुः समस्तजगतां त्रिगुणापि दोषैः न ज्ञायसे हरिहरादिभिरप्यपारा
हेतुः समस्तजगतां त्रिगुणापि दोषैः न ज्ञायसे हरिहरादिभिरप्यपारा हेतुः समस्तजगतां त्रिगुणापि दोषैः न ज्ञायसे हरिहरादिभिरप्यपारा हेतुः समस्तजगतां त्रिगुणापि दोषैः न ज्ञायते हरिहरादिभिरप्यपारा हेतुः समस्तजगतां त्रिगुणापि दोषैः न ज्ञायसे हरिहरादिभिरप्यपारा हेतुः समस्तजगतां त्रिगुणापि दोषैः न ज्ञायसे हरिहरादिभिरप्यपारा सर्वाश्रयाखिलमिदं जगदंशभूतम् अव्याकृता हि परमा प्रकृतिस्त्वमाद्या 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 समस्त जगतां हेतुः. You are the hetuः karanam. Maya is the karanam, right? And you say Maya is two types of karanam. Parinama upadana karanam. Then this becomes the jagata. Parinama upadana karanam, and we say vivarta upadana karanam. That is Advaita. Then Brahma becoming the jagat is vivarta upadana karanam. It is both nimitta karanam and as well as upadana karanam. But Maya undergoing change. That is parinami upadana karanam. So samasta jagatam, the entire jagat for which the karanam is hetuhu, is you. Because without Maya, Brahma cannot become the jagat. But still the jagat is, it is that Maya which has three gunas, but she is not affected by the three gunas. Triguna api doshaihi, nyaya say, which is Triguna api doshaihi na. She doesn't have the doshas, the three gunas, not touched by three gunas. Samasta jagatam Triguna api doshaihi na. Triguna api doshaihi. Then the Harihara Dibihi na jnayase. Harihara Adi Padat, we can bring Brahmaji Virinchi also. Comes in Narita Sahasranam, right? Shiva Shaktya Yukto Yadivavati Shakta Prabhavitum Ashe Devam Devo Nakala Kushalaha Spanditumapi Haristvam Adhadyam Harihara Virincha Dibirapi Harihara Virinchi Brahmaji Harihara
Vishnu, Hara, Shiva, and Brahma. Saundarya Lahari. Saundara, what did I say? Lalita Sahasranama. I didn't know. I didn't say Lalita Sahasranam. Okay. Saundara Lahari, first shloka itself. So by Harihara Dimihi, Apara, not able to know. Okay, Apara. Sarvashraya, Akilam, this Idam, Akilam, the entire Jagat for which the Ashraya is she. Sarvashraya. Idam Jagat, Akilam Jagat, Sarvashaya, that is one word. She is the Ashraya of everything. Idam Jagat Amshabhutam. This Jagat only is a partial manifestation of the Avyakrita. All this Vedanta in Gita also, 10th chapter, Bhagavan says, there is last shloka, Vishtabhyagam idam kristam ekam shena sito jagat. This Jagat is nothing but only a partial manifestation of me. So there are Avyakrita, unmanifest is incomparable to the Vyakrita, this Jagat. So this Jagat is just a fraction of the unmanifest. And Parama, she is the Parama greatest. She is Prakriti. She is a Prakriti. Purusha and Prakriti. Tum Adya Prakriti. You are the Prakriti, primordial Prakriti. So this, therefore, when it comes to the Vedanta, Advaita, there we say everything is Brahma, Ishvara, Prakriti, and Prakriti and Purusha. The Purusha is independent, Prakriti is dependent. But when it comes to this Devi Suti and all, where Devi is looked upon as Prakriti, so we praise Prakriti. Okay, because we are looking upon Ishvara from the standpoint of the Jagat. Therefore, Prakriti has to be glorified. Prakriti has to come and she is glorified. That's a difference. So this because a Devi, you are worshipping a Saguna Brahma and given a form, a feminine form, Devi. Therefore, Prakriti is Pradhanam here. Prakriti is there means, of course, Ishvara is there. Purusha also is there. But Prakriti is glorified. Right? All these are Saguna Upasana, right? Saguna Nirguna means then you have to come to Vedanta, Advaita Vedanta. Okay. Hetu samasta jagatam trigunapi doshair ajñāyase hariharadhibhirapyapara sarvāshayakhilamidam jagadam shabhutam avyakrita hi parama prakritistvamādya. हेतुः समस्तजगतां त्रिगुणापि दोषैः न ज्ञायसे हरिहरादिभिरप्यपारा सर्वाश्रयाखिलमिदं जगदंशभूतम् अव्याकृता हि परमा प्रकृतिस्त्वमाद्या हेतुः समस्तजगतां त्रिगुणापि दोषैः न ज्ञायसे हरिहरादिभिरप्यपारा सर्वाश्रयाखिलमिदं जगदंशभूतम् अव्याकृता हि परमा प्रकृतिस्त्वमाद्या. Triguna, you can take it as a separate word. Trigunatmika Maya, we say. So, Samasta Jagatam Etuhu Tvam and Triguna, you are of the three gunas. Still, dosha na, but you are at the same time, you without any dosha. We also have all the gunas, but we have dosha. She has got all the gunas without dosha. We are dosha sagita, she is dosha ragita. In spite of all these things, she is without any blemish. We have little of everything, but we are full of blemish. Huh? Blemishes, yes. हेतुः समस्तजगतां त्रिगुणापि दोषैः न ज्ञायसे हरिहरादिभिरप्यपारा सर्वाश्रयाखिलमिदं जगदंशभूतम् अव्याकृता हि परमा प्रकृतिस्त्वमाद्या
हेतुः समस्तजगतां त्रिगुणापि दोषैः न ज्ञायसे हरिहरादिभिरप्यपारा सर्वाश्रयाखिलमिदं जगदंशभूतम् अव्याकृता हि परमा प्रकृतिस्त्वमाद्या हेतुः समस्तजगतां त्रिगुणापि दोषैः न ज्ञायसे हरिहरादिभिरप्यपारा सर्वाश्रयाखिलमिदं जगदंशभूतम् अव्याकृता हि परमा प्रकृतिस्त्वमाद्या हेतुः समस्तजगतां त्रिगुणापि दोषैः न ज्ञायसे हरिहरादिभिरप्यपारा सर्वाश्रयाखिलमिदं जगदंशभूतम् अव्याकृता हि परमा प्रकृतिस्त्वमाद्या हेतुः समस्तजगतां त्रिगुणापि दोषैः न ज्ञायसे हरिहरादिभिरप्यपारा सर्वाश्रयाखिलमिदं जगदंशभूतम् अव्याकृता हि परमा प्रकृतिस्त्वमाद्या हेतुः समस्तजगतां त्रिगुणापि दोषैः न ज्ञायते हरिहरादिभिरप्यपारा सर्वाश्रयाखिलमिदं जगदंशभूतम् अव्याकृता हि परमा प्रकृतिस्त्वमाद्या हेतुः समस्तजगतां त्रिगुणापि दोषैः न ज्ञायसे हरिहरादिभिरप्यपारा सर्वाश्रयाखिलमिदं जगदंशभूतम् अव्याकृता हि परमा प्रकृतिस्त्वमाद्या हेतुः समस्तजगतां त्रिगुणापि दोषैः न ज्ञायसे हरिहरादिभिरप्यपारा सर्वाश्रयाखिलमिदं जगदंशभूतम् अव्याकृता हि परमा प्रकृतिस्त्वमाद्या. If you chant with knowing the meaning, it will be very nice. So you will enjoy while chanting. This is understood. This is a prayer. Simple meaning. So we don't require very big knowledge of Sanskritam. Whatever we have learned, with that we can easily understand. Yes, and of course, bhava is there when you chant. Then naturally, bhakti. So you will get into that, transport into that mood, that bhakti. You'll be when bhakti is a focus will be there. So you will, then all other thoughts will go. So you are completely into the shloka and the meaning and bhava also. Then becomes really a upasana. Yes, otherwise, if just chanting, not just physical chanting, and mind will be going here and there, and you will be seeing the script, of course, and but then parallel mind also will think. So that's why but good to know the meaning. Even any para in Vishnu Sahasranam or whatever it is, Parita Sahasranam, meaning is, if you know, then it will enjoy it. Yasya samasta surata samudiranena triptim prayati sakaleshu makheshu devi. Yasya samasta surata samudiranena triptim prayati sakaleshu makheshu devi. यस्याः समस्तसुरता समुदीरणेन तृप्तिं प्रयाति सकलेषु मखेषु देवी यस्याः समस्तसुरता समुदीरणेन तृप्तिं प्रयाति सकलेषु मखेषु देवी यस्या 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 समस्तसुरता समुदीरणेन
तृप्तिं प्रयाति सकलेषु मखेषु देवी यस्याः समस्तसुरता समुदीरणेन तृप्तिं प्रयाति सकलेषु मखेषु देवी यस्याः समस्तसुरता समुदीरणेन तृप्तिं प्रयाति सकलेषु मखेषु देवी यस्या समस्तसुरता समुदीरणेन तृप्तिं प्रयाति सकलेषु मखेषु देवी यस्या समस्तसुरता समुदीरणेन तृप्तिं प्रयाति सकलेषु मखेषु देवी. I think someone was chanting samasta surata, I think. Samasta surata. Surata, the word we have heard somewhere, no? Where? Surata. Suratha. that First Raja. chapter. Yeah. But it is Mahaprana, not Alpa Prana. Yes. Okay. Suratha. Surataha. Uh, That is the Raja. The Chaitra Vamsha Samudbhavaha, that Raja is that is Surataha. This is Surata. Yes, Sura is Deva. The status of being the Deva, Samastat Surata. We'll see the meaning after the second line. So here it is different. It is Alpa Prana. Swaha Sivai Pitraganasya Chatrapti Hetuhu Uchcharyase Swamatageva Janai Svadhacha Swaha Sivai Pitraganasya Chatrapti Hetuhu Uchcharyase Tvamatageva Janai Svadhacha. स्वाहासि वै पितृगणस्य च तृप्तिहेतुः उच्चार्यसे त्वमत एव जनैः स्वधा च स्वाहासि वै पितृगणस्य च तृप्तिहेतुः उच्चार्यसे त्वमत एव जनैः स्वधा च स्वाहासि वै पितृगणस्य च तृप्तिहेतुः उच्चार्यसे त्वमत एव जनैः स्वधा च स्वाहासि वै पितृगणस्य च तृप्तहेतुः उच्चार्यसे त्वमत एव जनैः स्वधा च. It is a Chaturthetu, Chatrupti, anyway. Chatrupti becomes sometimes Chaturtha and Chatrupti. It's okay. I didn't hear properly. I Anyway, said it's okay. Trupti only, Sharanji. Yes, fine. Yes. स्वाहासि वै पितृगणस्य च तृप्तिहेतुः उच्चार्यसे त्वमत एव जनैः स्वधा च स्वाहासि वै पितृगणस्य च तृप्तिहेतुः उच्चार्यसे त्वमत एव जनैः स्वधा च स्वाहासि वै पितृगणस्य च तृप्तिहेतुः उच्चार्यसे त्वमत एव जनैश्वधा च स्वाहासि वै पितृगणस्य च तृप्तिहेतुः उच्चार्यसे त्वमत एव जनैश्वधा च स्वाहासि वै पितृगणस्य च तृप्तिहेतुः उच्चार्यसे त्वमत एव जनैः स्वधा च स्वाहासि वै पितृगणस्य च तृप्तिहेतुः उच्चार्यसे त्वमत एव जनैः स्वधा च. यस्या समस्तसुरता समुदीरणेन तृप्तिं प्रयाति सकलेषु मखेषु देवी स्वाहासि वै पितृगणस्य च तृप्तिहेतुः उच्चार्यसे त्वमत एव जनैः स्वधा च यस्या समस्तसुरता समुदीरणेन तृप्तिं प्रयाति सकलेषु मखेषु देवी स्वाहासि वै पितृगणस्य च तृप्तिहेतुः उच्चार्यसे त्वमत एव जनैः स्वधा च.
यस्याः समस्तसुरतासमुदीरणेन तृप्तिं प्रयाति सकलेषु मखेषु देवी स्वाहासि वै पितृगणस्य च तृप्तिहेतुः उच्चार्यसे त्वमत एव जनैः स्वधा च यस्याः समस्तसुरतासमुदीरणेन तृप्तिं प्रयाति सकलेषु मखेषु देवी स्वाहासि वै पितृगणस्य च तृप्तिहेतुः उच्चार्यसे त्वमत एव जनैः स्वधा च यस्याः समस्तसुरता समुदीरणेन तृप्तिं प्रयाति सकलेषु मखेषु देवी स्वाहासि वै पितृगणस्य च तृप्तिहेतुः उच्चार्यसे त्वमत एव जनैः स्वधा च यस्याः समस्तसुरता समुदीरणेन तृप्तिं प्रयाति सकलेषु मखेषु देवी स्वाहासि वै पितृगणस्य च तृप्तिहेतुः उच्चार्यसे त्वमत एव जनैः स्वधाय च यस्या समस्तसुरता समुदीरणेन तृप्तिं प्रयाति सकलेषु मखेषु देवी स्वाहासि वै पितृगणस्य च तृप्तिहेतुः उच्चार्यसे त्वमत एव जनैः स्वधा च यस्या समस्तसुरता समुदीरणेन तृप्तिं प्रयाति सकलेषु मखेषु देवी स्वाहासि वै पितृगणस्य च तृप्तिहेतुः उच्चार्यसे त्वमत एव जनैः स्वधा च यस्याः समस्तसुरतासुर समुदीरणेन तृप्तिं प्रयाति सकलेषु मखेषु देवी स्वाहासि वै पितृगणस्य च तृप्तिहेतुः उच्चार्यसे त्वमत एव जनैः स्वधा च यस्याः समस्तसुरता समुदीरणेन तृप्तिं प्रयाति सकलेषु मखेषु देवी स्वाहासि वै पितृगणस्य च तृप्तिहेतुः उच्चार्यसे त्वमत एव जनैः स्वधा च यस्या समस्तसुरता समुदीरणेन तृप्तिं प्रयाति सकलेषु मखेषु देवी स्वाहासि वै पितृगणस्य च तृप्तिहेतुः उच्चार्यसे त्वमत एव जनैः स्वधा च यस्या समस्तसुरता समुदीरणेन तृप्तिं प्रयाति सकलेषु मखेषु देवी स्वाहासि वै पितृगणस्य च तृप्तिहेतुः उच्चार्यसे त्वमत एव जनैः स्वधा च It's good to say Swaha Sivai Pitraganasya Cha Triptiyetuhu with just otherwise what will happen? Vinashaya Chadushkritam in Gita is comes right. Chatushkritam will come. What with Chatushkritam? Not Chatushkritam. Chadushkritam. Then we will get caught in that. We'll try to then split Dushkritam. Dushkritam is Dushta Janaha. Only here Chaturtyetu it will become later. Anyway, so here Swahasi. What is Swahasi? I think when you do for yajna they say swaha. Very good. Swaha. And Swaha Asi. Asi is somewhere we heard Asi. Asti Staha Santi. Asi Staha Sta. Asmi Swaha Smaha. It is simple Latlakara. You are Swaha. That is Devi Swaha. Similarly, Swada. When you offer oblations to Deva, we use the word Swaha. Brahmane Swaha, Prajapataye Swaha, Idan Namama, Agne Swaha, Agnaye Idan Namama, we say. When you offer to Pitras, then we say Swatha. So this Swaha and Swada. Swaha Asi means
Tvam Swaha Asi, you are Swaha, the word, that Ucharanam, what is done. That Swaha is you, and Tvam Swadha Cha, Tvam Ataha Swadha Cha, Yat Janegi Ucharyase, that which is uttered by the people when they offer unto the Devas, that Swaha iti, that is you, and Swadha iti for the Pitras, that is you. By uttering that Devaha, Yasyaha means Yasyaha Samast, that is Yasyaha Samasta Surata Samudi Radena, by uttering the Swaha and Swada, it is she, Devi, Devaha Triptim Yati, they are satisfied. Sakaleshu, Keshu, in all the yajnas, Devi, they become satisfied. So too, Devas, Pitras are also satisfied. Pitraganasya Tripti Hetu is you. So that Swaha and Swada is, that is Devi. Swaha, these are all technical words used in the yajna. Swaha is avyaya. Grammatically, it is indeclinable. So that Swaha and Swada is you. The praise, it is stuti. Okay. How it is you, cannot ask. It is a praise. Stuti. That Swaha, it is you. Swada, it is you. Without Swaha and Swada, you cannot offer at all. You have to utter Swaha and then offer Aguti into the Agni. When you do Homa. When you do similarly Tarpanam, etc., we have to say Swaha. Without saying that, you cannot offer. That is you, by which the Devas are satisfied and Pitraganas are also satisfied. The cause of the Tripti is you. With regard to Devas, the Swaha iti mantrena, that offering is given, that is you. Swada iti, that uttering that offerings, oblations are given to the Pitras, that is you. It is the Stuti of the Devi, 8th mantra, 8th shloka. 9th we will see next class. Om Purnamadah Purnamidham Purnat Purnamudachyate Purnasya Purnamadhaya Purnameva Vashishyate. Om Shanti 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 Harihi Om Shri Gurubhyo Namaha. Harihi Om Yadakshara Padabrashtam Matra Hinanti Yadbhavet Tatsarvam Kshamyadam Deva Prasida Parameshwari. विसर्गबिन्दुमात्राणि पदपादाक्षराणि च न्यूनानि चातिरिक्तानि क्षमस्व परमेश्वरी. ॐ तत्सत्. सर्वं ब्रह्मार्पणमस्तु. धन्यवादः. ಧನ್ಯವಾದ. ಧನ್ಯವಾದ ಶರಣ್ಜಿ. धन्यवादः. Sharanji. Yes, namaste. Yeah. I'd just like to talk to you 2 minutes, Sharanji.